Soy Manuel Ángel Conejero y soy director de la uh, Escuela de Actores de la Fundación Shakespeare, um, que reside por convenio en la Universidad Politécnica de Valencia desde hace un tiempo antes estuvo hace muchos años en Valencia, luego pasó a estar en Madrid y en otras ciudades del mundo. Pero de nuevo está en Valencia. Y presentamos el martes en el Teatro Olimpia a las 8 y media, martes 4 de abril de noviembre. Presentamos La Rosa y la Espina, contextos de Shakespeare y de Lorca. Van a encontrarse con un tipo de espectáculo muy novedoso, creo, para la mayoría. Aunque mmm, para mí no tenga tanto de novedoso, porque ya está hecho, ya hizo Pirandello eh, una cosa que se llamaba Seis personajes en busca de autor. Yo no he hecho más que coger ese modelo y eh, coger, y dentro de un ensayo de Hamlet, una compañía que. ensaya Hamble, de pronto hay una llamada en la puerta, tac, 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 muy, es muy misterioso, muy espectacular. Y una luna dice, hay uno que llama, y yo digo, que pase, el que pasa, le digo, ¿usted quién es? Y resulta que es Lorca. Entonces, Lorca está muerto, y yo he venido aquí a representar, está muerto, ¿qué dice? A representar mi vida, asegurarme de que todo es correcto como sucedió, a informar. al director no quiere, el director no le deja, Lorca insiste, pelean, nace escenas de sexfia para que la parta y la parta al director y hace escenas suyas, hay una pelea de escenas, yo hago esta, tú haces esta hasta que el director cede, como homenaje poco a poco va eh, dejando eh, bajando la resistencia que tiene contra él porque va eh, va poniéndose en su línea para ofrecer su obra como homenaje, si no sería una pelea hasta el final. De, de los que hay ahí contra Lorca, que no es el caso. O sea, Lorca finalmente vence al director que se opone. Y son escenas conocidas por todo el mundo, explicadas ahí en el escenario, en clave de clase maestra. Es decir, que nadie va a quedarse sin entender lo que pasa. Porque yo estoy como personaje, yo soy el director de verdad, y yo subo allí y hago de director de verdad. O sea, que es un, es un teatro de teatros, es un teatro que hace de teatro, que hace de otro teatro. Y los actores, pues, fijan todos que se puede entrar Lorca. Y hacen, su sorpresa es, este Lorca, bueno, pues es Lorca, pues vamos a ver qué le pasa a Lorca. Es todo un supuesto muy fantástico, muy, muy una metáfora de lo que el teatro dentro del teatro supone y la, teatralidad de la vida supone. Entonces, bueno, eso estaba ahí contado en clave didáctica, artística, muy apasionada, Pero nadie va a dejar de entender el, la locura que el espectáculo es, que eso es una pequeña locura hermosa. Yo siempre trabajo con lo mejor que va habiendo en la escuela de actores de la fundación, porque es el lugar donde yo voy creando caldo de cultivo con, con eh, la intención de crear jóvenes profesionales, que es la intención de la casa, de alto rendimiento. Es decir, nosotros estamos buscando alto rendimiento, que se consiga o no es otra cosa, pero muchas veces lo conseguimos y hay nombres en el mundo, nombres internacionales y, nom y nombres nacionales que dicen que bueno, que si sí, lo logramos de vez en cuando, ¿no? Pero esa es la intención, formar jóvenes profesionales, siempre formar jóvenes profesionales, por tanto trabajo en los escenarios con jóvenes profesionales. Siempre poco mi vocación es la de es la de es muy didáctica, yo soy catedrático, he sido toda mi vida docente y escribo y tal busco Shakespeare, todo el mundo conoce eso para la colección que hay en cátedra y bueno, estoy habituado a reescribir la obra de Shakespeare en español y a reescribir la obra de Shakespeare en el escenario. Entonces, eh, bueno, la, por la formación que tengo en Inglaterra, etcétera, pues eh, y por la promoción primera que tuve, porque yo lo primero que hice fue arte dramático. No, la gente cree que yo vengo de la filología inglesa solo, yo antes de eso hice hice teatro profesional y cine profesional, pero no no es una cosa que sea una pasión imaginaria, lo que tengo es una cosa que aprendí y que luego he desarrollado como profesor. Es decir, los clásicos son lo más nuevo que uno puede hacer. Los clásicos son lo más joven que uno puede hacer. Los clásicos son clásicos porque han sido tan importantes que se les llama clásicos. O Esa muy planteamiento muy ridículo. Podría llegar a ser un planteamiento muy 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 absurdo. Podría ser muy absurdo, muy ridículo decir aquí tengo los clásicos, yo no quiero los clásicos porque me molestan los clásicos, porque son difíciles los clásicos. No, rompe a trozos los clásicos, muérdelos, digiérelos eh, y vuelve a ponerlos en, en marcha. Un clásico está ahí porque fue importante y se ha instalado en la historia hasta ahora como clásico porque sigue siendo importante. Entonces, bueno, eso, eso es un hecho. ¿Cómo puedes decir no me va a interesar si es un clásico? es un clásico que significa ahora interesa. Lo que pasa ahora está sucediendo. Cógelo, cómetelo, máscalo, digiérelo, sírvelo como comida. ¿No? Es la gran palabra, ¿no? La gran palabra del teatro es, es Shakespeare, es López, Calderón, es, es, es Racine, es Molière. Entonces, eso, que tiene que evitar? Eso no se puede evitar, es una locura evitarlo. Y es una, un gozo muy grande hacerlo cuando una actriz, un actor descubre, jóvenes descubren el material ese como es de extraordinario y de fascinante, ya no pueden dejar de hacerlo. Y es muy bueno para el entrenamiento de cosas ulteriores, para el entrenamiento en el cine, para el entrenamiento de autores contemporáneos, porque cuando uno ha podido hacer un texto clásico, uno va a poder hacer todo. O sea, mi recomendación es que tiene que hacerse.